sposoby. Skuszą. Zdzidą. Z toporem. A smok i wszystkich pożerał. Z bardzo dobrym humorem. Aż w końcu znalazł się spryciarz. Szybciej drętem zwany. Co skromnie żył z butów szycia. A czasem jakieś suchmany. Drateczka barana wypchał siarką, trawą i kwieciem. Bo mam ukłon z doktorem i wiem o smoka diecie. Nad brzegiem Wisły o świcie jeszcze z samego rana wyłożył na srebrnej tacy tak wychanego barana. Gdy smok zobaczył to danie, mlasnął i z dobrym humorem zjadł sobie je na śniadanie. I zwalił się z nóg z rumorem. Strasznie boli mnie brzuchu. Chyba umrę z pragnienia. Wodę pić z Wisły. Łapciwie, bez wytchnienia i pił. Pił jak szalony. I pęczniał, i był już bez czucia, aż brzuch pękł mu, jak balon pęka od przykucia. Wisła do dzisiaj turystom szemrze o tych zdarzeniach, a my mamy legendę, wartą wam przedstawienia. Też kryje dużo innych tajemnic. Opowiem wam historię o moim przyjacielu. W sumie spod Sandomierza. Mieszkał w Wiśle sum wąsaty, znakomity matematyk. Krzyczał więc na całe skrzele. Do mnie młodzi przyjaciele, niepowszednie i w niedzielę na życie mnoż dzielę, odejmuje i dodaje, i pomyłek nie uznaje. Każdy mógł przyjść do suma i zapytać, jaka suma. A sum jeden w całej Wiśle odpowiadał na to ściśle. Znała suma cała rzeka, więc raz przybył Lin z daleka i radę. Drogie panie, ja dla pana mam zadanie. Jeśli pan tak liczy szumie, niech pan powie, panie sumie. Czy pan znowu swym pojęciu odjesz zero od dziesięciu? Sum uśmiechnął się z przekąsem. Liczy, liczy coś pod wąsem. Wąsu miasty jak u suma, a sum duma, duma, duma. To dopiero mam z tym biedę. Może 10, może 1. Upłynęło 2 godziny. Sum z wysiłku jest już siny. Myśli, myśli. To dopiero o 10 odjąć 0? Żebym miał przynajmniej kredę. Zaraz, zaraz, wiem już. 1. Nie, nie 1. 10 chyba. Ach, ten Lin. Ta wstrętna ryba. A Lin szydził. Panie sumie, w sumie pan niewiele umie. Sum ze wstydu schnie i chudnie, już mu liczyć coraz trudniej. A tu minął wieczór cały,
Wszystkie ryby się pospały i nastało znów południe. A sum chudnie, chudnie, chudnie. I nim dni minęło kilka, stał się chudy niczym kilka. Więc opuścił wody słodkie i za żonę pojął szprotkę. Dobre nasze! Jesteśmy w stolicy. A czy wiecie, jak powstała nazwa Warszawy? Posłuchajmy tej historii. Zakochałam się w tobie. Nie mogę bez ciebie żyć. Tak, ja też ciebie pokochałam. Ale przecież tak bardzo się różnimy. To nie ma znaczenia. Czy zostaniesz moją żoną? Tak, ale to niemożliwe. Bo ty jesteś człowiekiem, a ja syreną. Posłuchaj, Sawo. Znam bardzo starą przypowieść, że jeśli syrenka zakocha się w człowieku z wzajemnością, straci rybi ogon i stanie się kobietą. Tak, ja też słyszałam o tej czarodziejskiej tajemnicy. Sawo, czy zostaniesz moją żoną? Tak! A teraz odpływamy na szybryc! Stoi na górę u mego ciotka, jest taki zdjęcie i swój cud. Był na cyfajach ślubne wędzawka, stany na marze przylazło. Marynarzy popłat mostowi, słońce na górze pięknie śni. Dobry fotograf to zdjęcie robił, wszystko jak żywe, aż się śni. Paro statkiem piękny rejs, statkiem na parę piękny rejs. Przy duży dla Bosmana, uśmiechnął twarz od rana, tak świetnie dusza.
Oddaj głosem dziewczyny, daj su mnie śruba gra. Wczoraj posłanem był na tym statku, trzymaj go wzbudza wiecznie strach. Krzyżała szały na brzegach kwiatki, cała zała stała w zal. Lecz kiedy dziadek fajkę zapalił, to tylko zaczął kłódce grzać. Dziadek wyśnął się, tylko się bał, może był wielki młot podrasz. Bo on ostatnie piękny rejs, statkiem na parę piękny rejs. Przytuży tą posmala, głośny przyłupasz od rana, tak śpiewnie dusza. Ludzie się nie znali na to. Trzymał słońce, ruszył ziemię.